Bonjour, bonjour. Nizere ko mumeze neza nkuko nkunda kubigisha, twigishanya, turabire hamwe ukuntu dushobora gukora konte ya UOB. UOB ni échangeur dukoresha mu kugura no mu kugurisha ama crypto nka échangeur gira kabiri. Sawa, UOB hashtag mu yandi majambo ntigusaba verification kugira ushiremo amafaranga, iragusaba gusa kuyisekiza na Google Authenticator, ariko na verification irakenerwa au fur et à mesure. Okay? Tuje rero muri application. Ubwa mbere kugira ukore konte ya UOB nuko uba ufise application itelecharge via muri Play Store. Neza ko ata muntu adafise Play Store. Play Store ni iyi, uyinjiyemwo iraguha ama application yose ariho, ukababwira ugaca ugira hashtags nk'akarorero hashtags, okay, ukagira recherche, ica iyiguha ngiyi yuko itelecharge, urabona ko ari buy crypto bitcoin. Okay, uca ufyonda kuri ouvrir. Okay, tugomba dukore konte ya hashtags ko ari irya mbere, nca kuri s'inscrire, ariko iyo bari nariko ndikonekita nko mu telefone y'uwundi canke iwanje, naca kuri se connecter, naca kuri se connecter. Mugabo pour le moment nca kuri s'inscrire, nca kuri s'inscrire, hama nkashiramwo, ariko baca bambwira ngo veuillez saisir votre email ou numéro de téléphone. Shiremo numéro de téléphone canke email, je préfère email. Ok, ça c'est l'email yanje. Okay, ni ukuvuga rero ndasizemwo email yanje. Okay, nshaka ndayibabwire, ndayibemeze ko yuko ariyo nakoresheje kugira bace bayiverifya. Mu kuyiverifya barungika request, barungika email nimero, barungika code muri iyo nimero. Nemeza ngaha kuri suivant, aha kuri suivant bose murabona kuri suivant, suivant. Okay, ikimbwira ngo un code de vérification a été envoyé à, urabona ko baguha amasegonde 53 kugira amasegonda aje guhera wamaze kugira nte kuyironka, wamaze kuyizana kuyishiramwo. Okay, tugenda muri Gmail, ino muri Gmail, aha muri Gmail ngaha niho bashobora guha code. Okay, tugenda rero muri Gmail ugatora code. Okay, code bayiguhaye uca uyizana ukayishiramo ngaha, aba ari code y'ama chiffres atandatu, D48 D99. Okay, nca nemeza, ica imbwira ngo nshiremwo mot de passe. Okay, nshiremwo mot de passe, irakoze. Okay, irakoze 2024. Sawa, ndabona ngize irakoze 2024. Ni ukuvuga basavye yuko ngira au moins ibiharuro 8, ama caractères 8, au moins indome 8. Sawa, hanyuma nshiremwo ama caractères, okay? Chiffre, lettre, caractère spécial, nshiremwo ibi vyose mubona. Urabona ko baciye bashirako utuvivi, urabona ko bayemeye mu ncamake. Sawa, isa na verte, bayemeye. Sawa, iyo mot de passe rero niyo nzo kuba nkoresha mu kwikonekta muri hashtags. Si vyiza ko ndayibagira iyi mot de passe. Nje ngaha kuri code de parrainage, c'est facultatif. Ndashaka kurondera umuntu afise UOB akampa mot de passe, ntuzeye code de parrainage ngaha, ariko nibaza ko guparraina muri échangeur ntaco bitanga. Yego, ni ukuvuga ko ari facultatif, naho yubura urashobora guca ubandanya ngaho ugashika confirmer, kugira ngo inscription réussie.